করে গ্রেপ্তার করতে হবে। মুর্দাবাদ পুলিশি khogwi khna do manjwi rokno. Khai khna de? Biswa dorbaro nwng jorok kwplai tongmani, nwng kesa nini Belai kheno hambai chini Number TV no. Chwng tini 17 nong Gulagati block tini Pramod Nogoro bazar soba khlaikha. Chini je thansani mari, je bubagra thansa wngdi hinwi samano. Chini lukurokni thani, chwng abono sakha phari, chini bwskango je bubagrani naharmung, hai khe bo chini Tiprasani je nangmani Greater Tipraland, oboni twi no chini Pramod Nogor bazaro, hai khe Pramod Nogor hatio, obono awareness khlaikha. Chini oro chief guest wngwi phai manjak phaikha, Simna Tongmani MDC sir, MDC borom gwnang Sir Uma Shankar Debbarma, tei Bisramganj sub zonal chairman, Suron sir, tei chini Tipra Mothani Central Observer borom gwnang Manan Debbarma. Tei chini joto TWF ni, youth ni, bahai khe chwng tini, chini Gulagati ni wngwi moro phai. Oro khe nwng tamo pod tong? Nwng khe tamo pod tong pod? Oh, ang Pramod ni khoroksa tong. Nini mung tamo? Ani mung Pohor Debbarma.